Jotono lamsogo ketal video जों tinike kokburuk major paper 12 ni nangkukmani 12 ma question rokno जों o video ni bisingtwi nailainai hingke phaidi songmungni phaising thanglai जों puila songmung nogui mano bial ni nukhung kothoma bwsani kok yaphang suidi oboni yagulo nogui mano 2 number o 2 number ni question ongkha bial ni nukhung kothoma bwsani khilonglai ni nukhungni kothoma no nungje simatwi suidi obo bial ni nukhungo khuruksa tongo khilonglai mungwi bini nukhungni kokno no oro sui phunukdi hinui sajakha khilonglai ni bwsato norok saimankhana khuruktam tongo kormoti chakti tei kora hinui bihi khuruksa tongo lenjoti hinui mung hingke obono norok khalai suina nangnai 3 number tongo bial ni nukhung kothoma bwsani kormoti ni tongurung no suidi 4 number tongo Niranjan Deborma ni sinimung suimung tei naharmung suidi obo haike no 5 number ni eba 5 number question no tongo kamichang burao kothoma bwsani kok yaphang suidi o kamichang bura ongkha kaisa kami kwcham no twi no suijago hingke chwng o kamichang burao sikari khurungni ni mung no mano borok ongkha Rohia sikari bai tei kaisa ongkha Chondirai sikari hingke borok no twi no o kothoma no phuarwi suijak tei o kothoma bwsano suinai ongkha Mongolswari Deborma obo haike no 6 number ni question tongo Chondirai sikari ni tongurung suidi ba Chondirai ni tongurung suidi omtwi no obo phaimano sikari hinui phano mention phano khlaimano eba khlaiya phano rwui mano hingke obo haike no 7 number question no tongo Mongolswari Deborma ni sinimung suimung tei naharmung suidi o naharmung jagao uansukmung hinui phano rwui mano hingke obo kaisa no naharmung bo obono uansukmung bo obono oro norok confuse ongmani khunu kok gaya hingke obo haike no 8 number tongo Chethuang tolao kothoma bwsani kok yaphang suidi o Chethuang ni kisasa norok no kothoma sai kheno rwano o Chethuang kothoma bwsao kewati mungwi khuruksa tongo bini lai thangjak jorani kothoma rok no twi no oro suijak mano obo haike no 9 number tongo Chethuang tolao kothoma bwsao kewati ni talikha ni kothoma no suidi hingke obo haike 10 number o tongo twi kwrwngle twiyo no thwiyo kothoma bwsani kok yaphang suidi o kothoma bwsano suinai ongkha Mongolcharan Deborma obo haike no 11 number tongo Kotengpha ni nukhung kothoma bwsani bisingtwi tamo phunukna naijakha nini simatwi suidi hingke o kothoma bwsano suinai ongkha Jiban Mukti Tripura obo haike no 12 number o tongo Kotengpha ni nukhung kothoma bwsani kok yaphang suidi 13 number o tongo Raima kothoma bwsani kok yaphang suidi Raima kothoma bwsa suinai ongkha Pobitra Rani Jomatia hingke o Raima kothoma bwsa Raima Sorma twi no bo suijak bano eba Raima twi no bini o kothoma bwsani kok yaphang yarung hinui phano mano Raima twi bam themani je chwngpherangni bagwi obo twi themani pore twi torwi o Raima twi gana gini o tongnai lukurok bial klaimani twi no o kothoma no suijakha 14 number o tongo huk tei kamslui bura kothoma bwsano khalai suidi o kothoma bwsano suinai ongkha Bijoy Deborma chwng o kothoma no kisasa naikha hingke mano kamslui bura mungwi khuruksa tongo o kothoma bwsao bo bini bwsala tong khuruksa bo bai huk khlaiui chalai tongjakmani phiaba salsa borokni huk eba jaga thai rok no bolong bedek ni phaisingtwi segui najakmani bai belai no bial o klaio kamslui bura obo rok no twi no suijak mano 15 number o tongo huk tei kamslui bura kothoma bwsao kamslui bura ni kwpal ni birma no eba birma ni kok no suidi hingke obo haike no 16 number o tongo Toksa Tiyari kothoma bwsani kok yaphang suidi Toksa Tiyari ongkha kaisa bo oro Budrai mungwi khuruksa tongo bono o kothoma bwsani yaphang yarung phano hinui mano।
yapang mura ma phano hini mano ta. Oba haike no 17 number tongo Dr. Atul Debormani sinimung suimung te naharmung suidi. Oboni yagulo tongo 18 number eba 18 number tongo Budraini Tonggrung suidi. Oboni yagulo tongo 19 number obongkha Deleng Kothoma bwsani kok yaphang no suidi. 20 number tongo Utpal Debormani sinimung tei suimung naharmung wansukmung oborong no suijaknai mane sana thangke Utpal Debormani biodata no pore naharke hamnai obo very common no. Obo haike no 21 number tongo Bolaitini Tonggrung suidi. Hinke obono paithak sungmung eba question hinke khaklaio o bising no phayo no hnai ang oro unit 4 no rolia tamni hinba unit 4 o tabukni je 2026 o je amjomung rinai rokni bagui obo totally remove khaijak hinui khwnao hinke haini bagui ang unit 4 ni question oro mention khlailia je unit 1 ni simi unit 3 joratui ang oro je nangkukmani question rok no rwna bagui chaitokha hinke jotono paithao hambai video no chajagui tongkha hingke like tei norokni vibe songno pirui ridi eba bagui ridi tesa haino hai paithao hambai.